Ngormat dâ' kabâlâ bân tatangghâ, nèka mateppa' abâ'. Coba, ketika bâdâ orèng ta' patè ngarghâi, ketika bâdâ orèng ta' patè mapan akhlakka, nyatorè orèng malolo, nyatorè jhubâ'na tatangghâ malolo, ongghuna ghârowa kan jhubâ'na abâ' dhibi' nèka kabâlâ ka orèng. Ngènè mèngghi. Bâ' positif. Orèng sè kacaca, roma bârâ' sè kacaca, orèng laèn sè kacaca, dâk malodâk, kan jhubâ'na abâ' dhibi'na sè kabâlâ ka orèng, bro. Ngènè mèngghi. Bângkè. Mon abâ' dhibi'na mateppa' tatakrama, kalakowan tèngka bhâghus dâ' kabâlâ bân tatangghâ, berarti kan kabhâghusânna abâ'na sè èkabâlâ ka orèng. Maka ghulâ bân panjhennengngan jhâ' dhu-budhu, para tan-tarètan. Jangan sampè' ghulâ bân panjhennengngan mengungkap keburukanna abâ' kalabân kalakowan jhubâ'na ghulâ bân panjhennengngan yang ditampilkan korang ngarghâi dâ' kabâlâ bân tatangghâ, aromasa sok mapan, aromasa sok bhâghus, aromasa sok soccè, aromasa sok bersè, padahal abâ' dhibi'na jhubâ' nyata-nyatana. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho, nèka penting, para tan-tarètan. Karena manabi kaulâ bân panjhennengngan budhu, misalkan, budhu, nèka ghi' bisa èpapènter. Panjhennengngan misalkan bâdâ sè ta' onèng maca, samènggu èpataowa bân kaulâ, jhâ' pèra' maca, nè. Arèya apa? Alif. Arèya apa? Ebba'. Ayo, mon bâdâ jhâbâr è attas bân jhâbâr è attas kèya, alif bân ebba' apa? Aba. Kan ghun arowa. Sambhunganna dhâggi' èajhârâna. Nèka mon budhu dâlem maca. Sala otabâ kalèro, bisa èpateppa', la jârèya lopot, la jârèya kalèro. Tapè mon pon bâdâ orèng sè ta' patè ngarghâi dâ' ka orèng, sè ta' patè menghormat dâ' ka orèng, mon ta' soghi ta' patè èhormat, mon ta' kaya ta' patè èhormat, nèka ego sè bâdâ dâlem abâ'na, mon pas dhâddhi karakter maso' dâ' ka dâlem atè bân pèkkèranna, nèka sè malarat pateppa'anna, Pak. Allahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad, an-nabiyil amin, al-mab'utsi rahmatan lil alamin, shalatan tufarriju biha anna ma nahnu fihi min umuri dinina wa dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para asatidz, para tokoh masyarakat, kong-langkong sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi Al Ustadz Haji Abdul Aziz, jhughânan Al Ustadz Ahmad Ansori beserta para asatidz-asatidz sè laèn sè ta' bisa bhâdhân kaulâ sebbhut asma'èpon tong-sèttong, kalabân ta' mengurangi rasa hormat dâ' ka para beliau sadhâjâ sè kasdhâjâna jhughân sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi bân sè sangat bhâdhân kaulâ hormadhi. Ta' katèngghâlân tuan rumah sahibul hajah Jam'iyatul Hadrah, tan-tarètan onjhângan sè kasadhâjâna jhughân sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi bân sè sangat bhâdhân kaulâ hormatè. Maka kaangghuy mangawali papangghiyân kita è sa'at samangkèn ngèrèng kita sadhâjâ senantiasa menghaturkan pojhi tor sokkor kita dâ' ka Allah. Karana kalabân bânnya'na nè'mat, bânnya'na kasaèan sè ampon èparèngngaghi sareng Allah, kita bisa ngarabuwi onjhângan sahibul hajah. Hal ka'dinto merupakan nè'mat paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka mandhâr samoghâ rabuna hadirnya kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala terros èparèngana sehat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Kemudian sè nomer dua, para rabu, sholawat ma'as salam. Mudah-mudahan senantiasa tetep kaator dâ' ka Nabi sè palèng mulya, Nabi sè palèng agung, èngghi ka'dinto baginda kita, Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin, para rabu sè molja, maksudil a'zam, tuan rumah sakeluarga mahadir tor marabu kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sobung maksud laèn, sobung tojjhuwân laèn, angèng karana terro anyo'ona sambhungan du'a barokah. Ngalerressi è sa'at samangkèn ka'dinto tuan rumah sahibul hajah ngèkholè Ibu Patriani. Tuh, pojak nèko. Oh, lopot pon. Nèki, nèka sè odi' anèka. Dipon sè khol lastarè ghellâ' anèka akikoh. Dhâddhi sè diakikoi Ibu Patriani Zainal Wahyudi Nur Khalifah. Maka pojhina bân du'ana dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr samoghâ yang diakikoi è sa'at samangkèn, karna akikoh adalah sunnah muakkad, moghâ-moghâ dhâddhiyâ bur-leburanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, ya rabbal alamin. Para rabu sè samè molja, akikoh ka'dinto adalah merupakan sunnanè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na, akikoh ka'dinto merupakan tatebbussa abâ', karana manabi manusia tidak diakikoi, anèka mon ca'na dhâbuna Kanjeng Nabi korowa èpaghâdhi. Karna èpaghâdhi maka tatebbussa anèka kalabân akikoh. "Kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi tudbahu anhu yauma sabi'ihi wa yuhlaq wa yusamma." Dhâddhi, è sabbhân-sabbhân bayi yang dilahirkan ka'dinto tergadaikan dengan yang namanya akikoh. Maka dhilâ dâpa' dâ' ka yaumis sabi', ollè pèttong arè lastarè dilahirkan, ka'dinto èpaghâghâri dârâ, ènyambelliyaghi embi'. Mon lakè' anèka duwâ'ân, mon bâbinè' anèka sèttong. Karna anèka bâdâ bâbinè', bâdâ lalakè', bâdâ bâbinè'. Anèka tello'an. Bânnya' nèka embi'na. Nèka mon mampu. Mon ta' mampu, ghi' ta' anapa. Èngghi mellè jhâ' bârâmpa kilo, paghâbây satè, panè'-kènè', panè'-kènè' malè mèlo kabbhi. Ah, mon ta' bisa ngobângè embi' èpanè'-kènè', ghi' nyamana sunnah, ghi' mellè ajâm. Andi' ajâm pon bellè sanèka. Ta' andi' ajâm kampong karna bâk larang, ajâm potong satè. Ah, mon ta' andi' ajâm, ghi' tellorra. Kan bâdâ tellorra. Wah, nèko, ayo mara. Inampèyan. Ghânèka, ghânèka terro noro'a, ghânèka terro bâgi bâ' kaulâ. Oi, ressa' lo. Toron. Ya, mara bâ'na. Ina. Manyu. Tek lo. Kaco. Pon, arè pon. Nah, arowa ceramah sè ghâghâ, nyebbhut ajâm dâteng ajâm. Arowa. Dhâddhi, mon ta' nemmo ajâm sè ca'-lonca'an ghi' bhuru, ah, kaulâ nyarè tellorra. Ghi' mon ta' andi' tellorra, ghi' taman co'na. Allahumma shalli ala Muhammad. Lha, napa sunnah muakkad? Sunnah muakkad niku yaiku sunnah yang dikokohkan. Artina sè èongghu-ongghuwaghi wa bân Kanjeng Nabi Muhammad. Mala Kanjeng Nabi mengakikahi jhughân dâ' ka Sayyidina Hasan wal Husain. Nèka Kanjeng Nabi para rabu. Nah, lebbi jauh dâri ghânèka bahwa akikoh ka'dinto nyalameddhi potra-potrè kaulâ bân panjhennengngan. Bagaimana kemudian potra-potrè kaulâ bân panjhennengngan kita doakan bersama-sama menjadi manusia sè teppa', menjadi manusia sè bhâghus, menjadi manusia sè mapan. Nèka yang paling pokok, yang paling utama, para rabu. Lha, bagaimana kemudian kaulâ bân panjhennengngan mon terro andi'â ana' sè mapan, andi'â ana' sè bhâghus, andi'â ana' sè pangkatta tèngghi di hadapan Allah? Maka mon terro kaulâ bân panjhennengngan andi'â ana' sè mapan tèngghi pangkatta di hadapan Allah, maka sè pertama, bab yang harus ditanamkan neng è dâlem potra-potrè kaulâ bân panjhennengngan èngghi ka'dinto, kenalkanlah ana' kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânèka sè palèng pokok, para rabu. Karna mon pon ana' ka'dinto èajhârin tauhid, è dâlem pangghâliyânna aèssè tauhid, kokoh ka Pangèran, kennal ka Pangèran, nèka ta' kèra goyah, para rabu. Mangkana neng è dâlem ayat suci Al-Qur'an, "Wa idh qala Luqmanu li ibnihi wa huwa ya'iduhu, ya bunayya la tusyrik billah, inna syirka la dzulmun adzim." Enga' kaulâ bân panjhennengngan kakabbhi, è nalèkana Luqmanul Hakim ka'dinto ngajhâr, lalu kemudian Luqmanul Hakim ka'dinto adhâbu berwasiat, "Ya bunayya, wahai anakku, la tusyrik billah, janganlah engkau syirik kepada Allah. Inna syirka la dzulmun adzim," bahwa syirik ka'dinto merupakan dosa yang paling besar dan sulit untuk diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dhâddhi sè pertama, èajhârin tauhid. Napa tauhid? Tauhid nèka pengenalan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka para rabu. Nah, mon ta' kennal dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, aghârwa biyasana bâk otal. Bâk otal. Nyamana bâk otal, èngghi kadhâng ampo ghân-bungghânan, kadhâng ampo tang-salèthèngan. Aro nyamana ta' kennal ka Pangèran. Mon orèng kennal ka Pangèran, sèpa'. Tauhiddhâ mapan ka Pangèran, sèpa' tèngkana. Tauhiddhâ mapan ka Pangèran, sèpa' kalakowanna. Èngghi bhidhâ orèng mon nal-makennal. Nal-makennal ka Pangèran, dâ' majâ, "Allah," aro ampo merrè. Aro ampo merrè, aro merrè 200, 300 ka orèng. Èngghi nyamana nal-makennal. Karna at-tauhidu dâlem kètab Awariful Ma'arif ka'dinto èdhâbuwâghi, "At-tauhidu yujibul imana, faman la imana lahu, la tauhida lahu, wa la imana lahu." At-tauhidu yujibul imana, dhinèng tauhid ka'dinto mengharuskan bâdâna iman. Faman la imana lahu, maka pasèra orèng sè ta' andi' iman, wa la tauhida lahu, maka ongghu-ongghu orèng ka'dinto tidak bertauhid. Dhâddhi, èkoca'aghina orèng sè bertauhid kodhu andi' iman. Iman ghellâ' kaulâ kennal dâ' ka Allah, èpatao dâ' ka Allah, èpakennal dâ' ka Allah, pas èimanè, èyakènè kalabân atè, èpasekken kalabân atè, bân ngalakonè parkara-parkara bhâghus sesuai kalabân parèntana sè èimanè bân kaulâ bân panjhennengngan, yaitu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal imanu yujibu syari'ah. Faman la syari'ata lahu, la imana lahu, wa la tauhida lahu. Wal imanu, dhinèng iman, yujibu syari'ah, wajib bâdâ syari'at. Faman la syari'ata lahu, manabi kaulâ bân panjhennengngan tidak bersyariat, la imana lahu, wa la tauhida lahu, maka nyata-nyata ta' bisa èsebbhut orèng sè beriman, ta' bisa èsebbhut orèng sè bertauhid. Jhâ' pon ta' bersyariat, èkoca'aghiyâ bertauhid. Bârâmma orèng sè ta' bersyariat? Iyâ, mon bulâ ta' osa bhâjâng. Kan bâdâ orèng-orèng, mon bulâ ta' osa bhâjâng, bhâjângnga bulâ laèn. Mon bulâ mastè maso' sowarghâ. Iyâ, nanti nambuka napa-nempana. Nèka tidak bersyariat. Kalakowanna korang bhâghus, tèngkana korang bhâghus, ka orèng korang ngormat, ka orèng korang ngarghâi, ka orèng korang tatakrama. Coba, bagaimana orèng bisa èsebbhut ahli tauhid bân orèng beriman mon ghâlânthang? Bâdâ orèng ghâlânthang, misal, bâdâ orèng mandi ècornè', "Saya orang yang bertauhid," parcajâ, men. Coba. "Kaulâ nèka orang beriman," tapè ampon sèr-èssèran bân binèna tatangghâ, parcajâ? Ta' parcajâ. "Mbok kaulâ nèka orang yang bertauhid," tapè ampon ètemmo neng è bhântengan. Tidak bisa. Dhâddhi mewajibkan dan mengharuskan bahwa tandhâ-tandhâna orèng sè bertauhid bân beriman ialah mengharuskan adanya syariat sè koko sè bâdâ dâlem abâ'na. Ngalakonè parèntana Pangèran, ngalakonè papakonna Pangèran, ngalakonè dhâbu-dhâbuna Pangèran. Dialah orang yang bersyariat. Nèka koko tauhiddhâ, nèka bhâghus imanna dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas terros kemudian èterrossaghi kalabân dhâbu neng è dâlem kètab ka'dinto, "Wasyari'atu tujibul adab. Faman la adaba lahu, la imana lahu, wa la tauhida lahu." Wasyari'ah tujibul adab, dhinèng syariat ka'dinto mengharuskan bâdâna adab. Tatakrama, kalakowan bhâghus, salèng ngarghâi dâ' ka bhâlâ bân tatangghâ, salèng ngarghâi dâ' ka tarètan, salèng ngarghâi dâ' ka kanca, ta' merugikan dâ' ka ca-kanca. Kan samangkèn kan banyak yang merugikan. Akanca pon akrab, Dila amaèn, para' dupa'a ka bungkona, kana ngèbâ roko', roko'na èrep kalolo. Bâ ma' èrep, dina dina kanca èpatadâ'â. Nèka kan merugikan. Kan bânnya' orèng cara ghâruwa. Sè la andi' roko'-roko'na padahal bâdâ. Èrep bi' roko'na kancana sè pos-pos. Nèka tidak beradab sama sekali. Ngarghâi dâ' kabâlâ bân tatangghâ, mahkèya budhu, mahkèya ta' onèng pa-ponapa, mahkèya ghendheng, mahkèya pamabu', mahkèya sabung ajâm, mahkèya atatowan, èarghâi, Pa'. Nèka mon orèng yang bertauhid ongghuwân. Anu, pèra' abâ' sè teppa', pèra' abâ' sè mapan. Orèng atato ta' mapan, ji, ca'na sapa? Padâ ta' ètemmo orèng, ta' ènggi? Padâ ta' ètemmo. Anu, tengka' kaulâ palèng mapan atèna, iyâ, padâ ta' ètemmo kèya. Jhâ' sè abhâjâng bhâi padâ ta' ètemmo atèna mapan ta' mapan. Napa polè sè ta' abhâjâng? Sè abhâjâng ta' ètemmo, Pa'. Lha, karna kaulâ bân panjhennengngan padâ ta' ngaghâli mapan ta' mapanna manossa, bhâghus ta' bhâghussa manossa, mayu abâ' sè èpateppa', ah, bânnè orèng, Pa'. Abâ' ghâllu èpakon pateppa'. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. He, orèng-orèng sè iman, ajâgâ'â bâ'na kabbhi dâ' ka abâ' dhibi'na, wa ahlikum, bân kalowarghâna, nara, dâri apoy naraka. Ayo, ayo kabbhi jâgâ abâ', kemma tokang tabbhuna. Wo, mara-mara. Wah, mayu. Wah, torè-torè ta' ètabbhu. Iyâ, torè-torè. Torè-torè bârâmma jâ' ta' ètabbhu. Molè bhâi, Sa'. Korangè nyèra, nyèra, tabisanna nyèra. Yo. Torè-torè kabbhi abâ' ajâgâ ka abâ'na. Malè mapan, malè samporna nèka abâ'na. Pamapan sabellum ajâgâ sè laènna. Pabhâghus sabellum ajâgâ tarètanna. Mon pon abâ' bhâghus, mon pon abâ' mapan, mon pon abâ' saè, mon pon abâ' bhâghus, insyaallah sadhâjâna bhâkal bhâghus. La ilaha illallah, Al-Malikul Haqqul Mubin, Muhammadur Rasulullah, Shadiqul Wa'dil Amin. La ilaha illallah, Al-Malikul Haqqul Mubin, Muhammadur Rasulullah, Shadiqul Wa'dil Amin. Saling ngarghâi dâ' ka orèng laèn. Ngormat dâ' ka bhâlâ bân tatangghâ, nèka mateppa' abâ'. Coba, ketika bâdâ orèng ta' patè ngarghâi, ketika bâdâ orèng ta' patè mapan akhlakka, nyatorè orèng malolo, nyatorè jhubâ'na tatangghâ malolo. Ongghuna ghârowa kan jhubâ'na abâ' dhibi' nèka bhâlâ ka orèng. Ngènè mèngghi. Bâ positif. Orèng sè kacaca, roma bârâ' sè kacaca, orèng laèn sè kacaca, dâk malodâk, kan jhubâ'na abâ' dhibi'na sè kabâlâ ka orèng, bro. Ngènè mèngghi. Bângkè. Mon abâ' dhibi'na mateppa' tatakrama, kalakowan tèngka bhâghus dâ' ka bhâlâ bân tatangghâ, berarti kan kabhâghusânna abâ'na sè èkabâlâ ka orèng. Maka kaulâ bân panjhennengngan jhâ' dhu-budhu para tan-tarètan. Jangan sampè' kaulâ bân panjhennengngan mengungkap keburukanna abâ' kalabân kalakowan jhubâ'na kaulâ bân panjhennengngan yang ditampilkan korang ngarghâi dâ' ka bhâlâ bân tatangghâ, aromasa sok mapan, aromasa sok bhâghus, aromasa sok soccè, aromasa sok bersè, padahal abâ' dhibi'na jhubâ' nyata-nyatana. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho, nèka penting, para tan-tarètan. Karena manabi kaulâ bân panjhennengngan budhu, misalkan, budhu, nèka ghi' bisa èpapènter. Panjhennengngan misalkan bâdâ sè ta' onèng maca, samènggu èpataowa bân kaulâ, jhâ' pèra' maca, nè. Arèya apa? Alif. Arèya apa? Ebba'. Ayo, mon bâdâ jhâbâr è attas bân jhâbâr è attas kèya, alif bân ebba' apa? Aba. Kan ghun arowa. Sambhunganna dhâggi' è ajhârânna. Nèka mon budhu dâlem maca. Sala otabâ kalèro, bisa èpateppa' la jârèya lopot, la jârèya kalèro. Tapè mon pon bâdâ orèng sè ta' patè ngarghâi dâ' ka orèng, sè ta' patè menghormat dâ' ka orèng, mon ta' soghi ta' patè èhormat, mon ta' kaya ta' patè èhormat, nèka ego sè bâdâ dâlem abâ'na, mon pas dhâddhi karakter maso' dâ' ka dâlem atè bân pèkkèranna, nèka sè malarat pateppa'anna, Pak. Maka siapapun manusia yang ego èsabâ' di depan, nafsu èsabâ' di depan, positif bhâkal ancor. Soghi misalkan, "Arowa soghi, yâ." Iyâ. Kèng kalakowanna korang bhâghus, sombong ka tatangghâ. Ih, mon dila kalowar nompa' sapèda motor otabâ nompa' motor, ta' patè nyapa ka tatangghâna. Dâdâ èangka' mon toju', ghulâ palèng soghi dhiyâ neng è dhaèra Pelian. Kan bâdâ mocara rowa. Ta' patè nyapa. Bahkan tarètanna dhibi', para tan-tarètan, polana ta' andi', polana mèskèn, polana orèng ta' andi', polana ta' kellar lè-mellè, nèka ta' patè èarghâi, para hadirin, ta' èako, para tarètan sè molja, berarti sombong napa ta' sombong? Sombong, Pak. Sombong. Nèka berarti mengandalkan hartanya, mengandalkan ngambuwâghi kasoghiyânna, bânnè ngambuwâghi akhlak bân tèngkana. Mon abâ' ma' egowa, ollè. Tapè ego dâ' ka abâ' dhibi', bârâmma engko' mon ta' ibâdâ, bârâmma engko' mon ta' mapan dâ' ka tatangghâ, bârâmma mon ta' mapan engko' dâ' ka la-bhâlâ. Pa' ego nèka pon, bârâmma sè mapana abâ'. Lah nèka para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi sè nomer sèttong yang perlu diajarkan dâ' ka potra-potrè kaulâ bân panjhennengngan, yaitu tauhid dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto akhlak bân tatakrama. Insyaallah, mon manossa ampon andi' tatakrama, bhâkal èpadhâddhi orèng sè salamet dhunnya kalabân akhèrat. Pènter, Pa', alèm, Pa', tapè tatakramana korang teppa', tatakramana korang bhâghus. Ka sè towa ngarjhâlâ ngaran, ka sè towa acanga', ana' ka eppa' acanga', ana' ka emma' acanga', panyakè'è atèna, berarti ghânèka nyata-nyata ta' andi' tatakrama. Mungkin ghânèka perlu dirubah, para hadirin sè molja. Maka kaulâ bân panjhennengngan para rabu sè molja, marè'lah. Karna abâ' ka'dinto sami-sami ajhâr bârâmma abâ' sè teppa'a, bârâmma abâ' sè bhâghussa. Kaulâ sè bâdâ neng è dhi'-adâ' ka'dinto para tan-tarètan, ten ta' aromasa palèng teppa', ta' aromasa palèng bhâghus, mala kaulâ acerama nga' kadhi ka'dinto maènga' bhâdhân kaulâ, para hadirin sè molja. Jhâ' kadhâng dâpa' ka compo' èkèdingngaghi polè bân kaulâ. Iyâ, iyâ, engko' kodhu teppa' kèya. Nèka para rabu. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sama-sama belajar, sama-sama napa ingin menjadi yang lebih baik. Karena ingin menjadi yang lebih baik, ya mayu kita harus saling mengkoreksi. Ngoreksiyâ sèra? Ngoreksiyâ abâ' kaulâ bân panjhennengngan dhibi', napa sè kalèro-kalèro sè èpangghi bân kaulâ bân panjhennengngan, torè kaulâ bân panjhennengngan bisa ngobâ kalabân kesadaran, dengan kesadaran dirinya sendiri, saèngghâna abâ' ka'dinto èpadhâddhi orèng sè molja di hadapanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saèngghâna kelak ketika matè kaulâ bân panjhennengngan ro'om carètana, bhâghus carètana. Nèka para rabu. Coba ghulâ tanya ka panjhennengngan, sampèyan senneng ka sè om-ro'om napa ka sè ceng-boceng? Mon pas nyèyom binè, pas binèna pas bâu, nyaman ta' nyaman? Ta' nyaman, yâ. Mon ghulâ bân panjhennengngan tao ka ro'om, tao ka boceng, jhâ' rèng sakadhâng sè boceng ghi' èlabrak. Bâh. Ca'na ta' endâ' ka sè boceng, tapè senneng ka sè ro'om, tapè sè boceng ghi' èkalako bân ghulâ bân panjhennengngan. Coba, nyatorè orèng anèka boceng napa ro'om? Ayo. Nyatorè orèng boceng napa ro'om? Boceng. Bâji' ka tatangghâ, boceng napa ro'om? Boceng. Bânnè pèra' om-ro'om rowa. Lebur ka bhâlâ bân tatangghâ, nyator bhâghussâ tatangghâ, boceng napa ro'om? Ro'om. Dhâddhi, mon kalakowanna kaulâ bân panjhennengngan ro'om, tèngkana kaulâ bân panjhennengngan ro'om, maka san matè bhâkal ro'om. Mon kalakowanna jhubâ' para tan-tarètan, bâuna boceng. Ontong matè rowa. Bârâmpa? Oh, yâ rowa mon ta' matè bâ'na, cem-macem. Bârâmpa, wa? Bâri'-bâri', ajâmma roma bârâ', pon patarangan alor-tellor atadâ'. Nèka, Pak, bâu, Pak. Maka mengapa Hadratus Syekh, Hadratus Syekh Ki As'ad Samsul Arifin, Ki Zaini Mun'im Tanjung, Ki Sufyan Miftahul Arifin, Ki Hasan Seppoh Genggong, sampè' samangkèn ro'om carètana, sampè' samangkèn ro'om kisahnya, karena menanamkan hal-hal sè ro'om, hal-hal sè mapan, saèngghâna bersejarah ro'omma. La maka kaulâ bân panjhennengngan kalabân bhâghussâ kalakowan tèngka ibâdâh dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah bhâkal ro'om jhughân napa sè èkalako sareng bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Kèrana acokop dhâri pa-ponapa sè padâpa' bân èsampèyaghi. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ bahan motivasi dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, saèngghâna dhâddhiyâ tamba bhâghus, tamba teppa', tamba mapan, bân napa-napa sè èhajhâddhâghi sareng tuan rumah sahibul hajah. Moghâ-moghâ kasadhâjâna èkobhul sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ kakalèrowan bân kacangkolangan dhâri pa-ponapa sè padâpa' bân sè èkadhâbu, bhâdhân kaulâ anyo'ona ma'ap bân anyo'ona sapora. Akhèrèpon bhâdhân kaulâ akhèri. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad.